Agent 540! Napalabas. Binalagan ni Ferds ni Oscar ano ulitin naman ti mga sarkan kuana ket dakes daytoy. Inawagan ni Ferds ti amana tapno isupay lang ti agawir. Itimot pa nagmaymay sa ni Remy. Nasiputan na ti sabali at tigtignay da Oscar ken Hana itirwar ti opisina. Naglabas ti aldaw. Adda napasama kada Hana ken Oscar. Ngem itisaan nga mo tinawd-udi. In video ni Oscar tinaramid na ken ni Hana iti hotel. Nga iso ti ipakpakita na iti kaopisinaan na. Iti snack house. Imbaga ni Remy tinanggag na pagsasaritaan da Oscar maipapan iti asawa ni Ferds. Itagagayam, denggan nyo tituloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapauluan. Agent 540! Ferds, agpigpigar-gar ka magtan. Basta ikanak itinalamis a soft drinks. Kaya't ko tinalamis. Anya ka din ti mapaspasamit ko mo, Ferds. Naglagan ti boses na. Ngun madlaw ang makapumpungtot. Mabayag ka di pa iji order ko, Remy. Ha? Ay mabitlaan ta mga laa. Tatang, awan ka di manin ni Hana. Simang putan, ngem rimwar metlaan. Kasta ka di. Kanayon arumwar ti asawam, baraw. Di na pa yun mauba ti anak yaw. Kita eman tilangan ni baby nga gay ayam. Kasla pimpiman. Tatang. Kasla awan ti panangipateg na iti anak yaw. Tatang. Agawid kayo pala iti lugar tayo. Kat itugot yun ni baby. Ha? Ikan kayo iti kwartayo. Igatang kayo iti masapsapol iti anak ko. Mayak ngerod ti asawam nga itugot ko iti panagawid ko ti anak yaw. Sakti makamo, tatang. At dalanas ka na risutak. Isong agawid kayo pa lang iti lugar tayo. Ket itugot yo ti anak ko. Napan iti comfort room ni Oscar. Limit nga lahat ti cellphone. Imbati na iti lamisan. Gundawaya kong timang takaw iti cellphone. Sana bale. Sana kumikita dagiti katrabawak. Day giant ti loko. Di na mo ngayon nalak ti cellphone. Rumbang lang nga raminak ti kastoy. Tapno mapanik na kakti agwarwaras at chismis. May papaniti skandal ti asawak. Birds! Dadani pa nag-aawitan. Alam, diyak pala, nasarakan ti cellphone ko. Hindi sukla ito iti table ko. Narte? Ha? Ada ka din na si puta masabali at ako ngayon masidig iti table ko. Awan, Mat. Sana tao tinakitak. No dikat ni Satanas. Anya? May, anya ka din ti sasawa mas Satanas, Fords? Ha? Ako, agang angawak lang, Oscar. Sige, mapanakay. Bakit? Intamanganan. Amok amabisin kan. Nanganakon, ayan ti anak ko. Inyawid ni tatang iti lugar mi. Anya? Agbakasyon pala ti anak ta bakit? Apa ya di mo, baga kanyak na muna. Kanayon kamot nga awan dito balay. Anya? Adala mapasama kita anak ko, agsagana ka kanyak, Ferds. Di ka madanagan. Tanatalgad ti anak ta iti sidong ti pamilya. Ha? Diyak kamukan ka. Luklukon naglangan. Nagsakit ba ito yung inaramid mo? Nabuya kong ti video yung kini Oscar. Demonyo kayo adwa. At napanikot ko, Hana. Anya day ta, Oscar. Napukaw dyan cellphone ko. Ha? Napatag kanyak na dyan cellphone. Di, gumatang ka man iti baro ang cellphone. Kabalak ti gumatang iti baro. Ngamantang amin napataga ba nagalinawon ti cellphone ko.
Anya data? Basta napatag. Kaopisina klakit iti nang takaw iti dadya cellphone. Oscar, manganta pa ya. Kalpasan na, gumatang ka iti baro a cellphone. Siyak ti makamo. Irigalo klangan kan ka ti cellphone. Dagiti awanan bain. Nagmayat tilindang damang mga niti restaurant. Diyos ko, apay ang mapaspasamak kanyak ti kastoy. Apay agulguliban nak ti asawak. Oscar? Apay, Ferds? Favor man, pare. At ako maiparamid ko kan ka. Anya dayta? At to'y tinangisit a kandila. Apay dayta kandila. Sige. First, di ka pumanaw. Kasarsarita ka pa Di na ko ning kaso. Hindi sumalat ka ang table ko tinangisit ka kanila. Kanya di ka kasawa na ito Apay mainit ka lang itinangisit ka kanila. Naramdaman ka nagawin. Kasi hindi ka ko niti balay. Oscar? Hindi mo first ti masamat ka. Ano tararamidom dito first? Imot mo ka di tinangisit a kandilang insagot ko kan ka. Dadahal ka din ti ulom. Imbate kiti table ko Tawan mo't lang kas ka na. Napatugday dya, Oscar. Gapo ta iso ti agpay asilaw mo ngagturong ija impyerno. Anya. Agkita kayon kini Satanas. Sir, nakakaasi ti biktima. Upat ti entry point agapuanan ti pamagsol iti biktima. Leonardo. Narigat na sulbaran tayo iti akaso. Gaputawan na pulos ti nakakita iti krimen. Sir, mapantayo iti lugar ang nakapasamakan ti krimen. Agre-investigate tayo. Baring adda pa'y maala tayo sa baling ebidensya. Okay. Ala, rumuartan di tayo morgue. Words, nadamag mo ka din? Ti anya, Remy? Ni Oscar, natayon. Anya? Pinatay da iti rabi Sigun iti damag, binagsulda ka na. Ay na, asino nga tatipin matay kan ko na? Dahil tati di tayo mo. Ay, ni, adamat nagsardang ako siya iti batog ti opisina yo. Pulis lakit di dagita. Madlaw ka dagiti langada. Nalabit nga umay daag imbestigar. Sige, panawan ka pa, Remy. Agsubliak iti opisina. Kakabsat, ada nakalat mga impormasyon adito iti pagtrabahuan ti biktima iti pamapatay. Ani Mr. Oscar Bautista. Dito nga kweso, sir. Dito eh. Ada ka di moyo kabusor ti biktima? Awan mo tapo. Awan? Agyaman na iti kooperasyon nyo, kakabsat. Ada nakita ka nang kita kandila dito yung table mo, store. Di mo gargarawan, kapsat. Nangisita kandila. May sa ti kahit asawan da ito'y. At na nagpangtay tibiyag na sakbaya na papatay. Kakabsat, awan pala ti manggargaraw iti da ito'y akandila. Wino ti lamisaan mismo ni Mr. Bautista. Awagag tagiti kakadwak at taga-crime lab. Barang at namaalami ang fingerprint ti suspect. Apay ati kasimbrak iti opisina, Hana. Ay na, masadutak na nang. Anya, gapu ka di taawan ti anak yo? Saan mat? Mas dawak mat iti asawam. Kabailan na ayadayo ti anak kiwan ka. Nanang, dito yak pala balayong agnaed. Anya,
Mabuti nga kami ni Jibalay. Anya kumati kabuteng mo, ijibalayaw. Apay, dangdangran na kan tinalaeng nga asawam? Saan, nanang? Kasla kami nagnernerbyusak. Anya? Sa balti marikrik na kitangal daw, nanang. Kasla addada kasama pasamak. Anya? Wad gayam. Malagip ko tay damag iti opisina da Ferds. Oh, anya ti ta adamag, nanang? Adda ka no natay. Katrabahon na. Ha? Ay, jak ibagbaga lalaki tinadamag na natay. Napauli magkamatag. Awan na nyaman na daytoy, nanang. Kaasimot jay napapatay. Nanang, ada ka di nakasagana adanom iti banyoyo? Apay. Asla kayat ko ti agdigos. Ah, Nagdagaan amin ti panawan. Dagaangan na, isong agdigosak. Sir, anya ti development when no resulta iti crime lab? Negative, Leonardo. Nalabi na nagaramat itinaingpis sa gloves ti suspect. Iso a negative ti rimwar iti resulta. Nalaing mo ti suspect. Amo na tinararamid na, sir. One? Adad-adalag nga anggulo iti pamapatay. Anya na ita, Leonardo. Apay nga adda nang ngisit a kandila iti lamisan ti biktima. Simbolo ti pangtadayjay. Simbolo ti pagta. Wen, sir. Ket tinakapasamakan ti pamapatay. Ket iti asideg ti balay ti biktima. Nalabit at ti suspect. Ket am-am mo ti biktima. Posible, Leonardo. Sir, nas ka na maimbestigaran dagiti empleyado iti opisina pagtratrabahuan ni Mr. Bautista. Ana, apay nga da ka dito balay dananan. Agawit tan, bakit? Diyak kayo ti agawid. Umianak pala dito balay da, nanang. Anya? At damot balay ta, bakit? Isu at ipagawidam. Basta tiyak pa'y kaya ti agawid, Ferds. Apay. Anya't makagapo adi mo kaya ti agawid. Di nakpilitan no diyak kaya ti agawid. Di na kumapagpungtutan, Ana. Naano sa kang asawa. Amom day ta. Isu nga agawid tan. Anya ti plan-planuan ni Ferds nga ramidon iti asawa na. Malukoy na nga tapagawidon ni Hana. Gagayam di uliwan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Sound effects June Ributaso. Technical ken musical scoring ni John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay